Un kos hopi importante ku nos a logra ta ku nos Komishon Nashonal di Reforma lo ta partner igual di e organisashon di Hulanda ku ta monitoreá e reformanan, e asina yamá TWO. Nos a palabrá ku nos Organisashon Nashonal di Reforma i TWO lo hasi tur kos konhuntamente, riba un base igual i tambe mi persona komo Minister Presidente i e Sekretario di Estado pa Asunto di Reino lo tin e desishon final riba tur aspekto di e reformanan ku nos a kumbení ku Hulanda i no koho ta bai hasi esaki. Otro punto importante ku nos a logra ta ku dentro di poko nos lo kuminsá deliberashonnan ku Hulanda riba refinansiamentu di e debenan ku nos a hasi durante e periodo di Covid, kual lo vense na òktober di e aña aki. Es desir, ta hopi importante pa yega na un akuerdo nobo di refinansiamentu òf kanselashon di debe ku Hulanda promé ku esakinan vense. Nos a kuminí tambe ku e areglo nobo lo dura maksimalmente kuater aña i ku despues di konsulta ku nos Parlamento e por wòrdu prolongá ku un periodo di dos aña. Finalmente nos a deliberá riba temanan tambe importante enkuanto nos situashon konstitushonal den Reino, entre otro e défisit demokrátiko, un areglo di disputa, e asina yamá geschillenregeling i responsabilidatnan di e paisnan i e gobièrnu di Reino. Den e kuadro aki a kumbiní ku nos lo organisá un konferensia di Reino kaminda lo deliberá anualmente riba e puntonan aki pa yega na desaroyonan favorabel den nos relashon ku Hulanda. Mi ta keda te aki i gustosamente lo mi elaborá riba kualke pregunta ku bini durante e rueda di prensa aki.